sini tipra saroni bisingobo belai ke kereng tamna kerengui tongbayo tamni ke focus nukjaya ngui tongo sini tipra saro lunga beser hapung hatai kwbangma para rogo kami rogo kwbangma mohai music tamna kereng tongo haipon tam hingke tabuk social media ni jugo se mohai ke nukjago agini jug rogo nukjagya tamke sini mo thago khoroksa bo belai kheno omo hingkai biragi rokni tengtroi biragi rokni tam khongo thagoni namo tindra hinjago mo hingke niko naidi mo saka o khe mohai rijak bosok design khai rijak hingkai iko naidi yang tola hingka hingkai iko mohai yak apte khe tam belai khe khana to borok sirok hogoi juri tam phuru hingkai belai kheno khana to iko omo hingkai bufang khana asa khaio bufang khurjak nai mo hingkai tamo sido mufuk bukur pap natural obo hingkai kaisa mufuk bukur mo hingkai guitar ni tar hai tar system obo hai khaioi khlai tambo sini tipra sarok bises khai kungthai bara rok chini tipra sarok omo haikino chini tipra hao mo haikino chini borok kusung mo haike tamlangoi baksa kmalangbai kha o hayano khibima thangbai kha mo hingkai kaisa kamio thagono mo kamio pungtamo Rajkumar para hingkai thagoni mungkai tamo Padma Kumar thagoni bungkha Padma Kumar Rajkumar para o kamio ang phaisokbaijak tini sanja jorao belai kheno ang nugui khatatong khatai tamaro khana tokjagoi ang tini kisa mamplik mati saka tamoni hingkai tabuk social media ni jugo mohai bura rok o hano khibi kmai thangai chungte malliya tei chung nanian himpan nukliya aboni bagai ang kisisa him mamplik tamke phaite himte ang tini sini daduni nukhungo kisa bathai kok salaite bokhai khoroksa tamna biragi system hingkai binaro kok salaite jora sa mani bagai bono kisa coverage ma khaikya tamke bini video mamplik kisa mana harka belai khi khana to khajan takte buksong nai tondi soyawi